Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tikulandireni kuno ku Free Online Madrasa, ndipo mulesoni ino tikufuna kuyamba kufotokoza ngani yokhudza qadar. Al-iman bil qadar, chikhulupiriro chathu ife pa nkhani yokhudza qadar. Mukumbukire kuti mbuyomu timafotokoza za arkanul iman, nsanamira za iman. Ndiye tidafotokoza chikhulupiriro chathu mwa Allah subhanahu wa ta'ala, chikhulupiriro chathu mwa angelo a Allah, chikhulupiriro chathu mwa mabuku ake, atumiki ake. Ndipo before Ramadan timafotokoza za chikhulupiriro chathu pa nkhani yokhudza tsiku la chiweruzo. Ndiye pano tikufuna tifotokoze chikhulupiriro chathu pa nkhani yokhudza al-qadar. Fa arkanul iman sittun, ndipo tikamayang'ana nsanamira za iman zilipo 6. Ndiye iyi ndi nsichi yomwe ili yomaliza. Bainana, pakati pathu pali anthu amene amapanga claim kuti ndi asilamu, omwe amanena kuti munthu ali ngati nthenga, ndipo nthenga imeneyi chitsanzo chake adapereka ngati mmene imapangira mu tsiku limene kukuwomba mphepo. Iyoyo imangotsatira kulikonse kumene mphepo ikulowera. Ndiyo adanena kuti umu ni mmene munthu alili, kutereku zonse zimene timachitazi basi Allah subhanahu wa ta'ala adazipanga kuti ndi zimene tidzachite. Kusonyeza kuti ngati munthu akuchimwa, basi ameneyo akuchimwa chifukwa kuti Allah adamulemberatu kuti adzachimwa. Ngati munthu achita zina, wachita chiwerewere, ameneyo basi tisampange blame, zimenezo ndi zimene Allah adamulembera pa iye kuti adzachita. Ndiye awa amachedwa kuti Jabriya komanso Majahmiya. Tizindikire kuti izi ndi zolakwika. Ndi chifukwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu kutabweretsedwa kwa iyeyo wakuba, yemwe ankanena kuti musandipatse chilango chifukwa izi ndachita muqadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Umar adadziwa kuti munthu ameneyu ndi tambwali, akufuna kunamizira qadari kuti ndi imene yamupangitsa kuti abe. Ndiye Umar radiyallahu an adayankhula kunena kuti tikudulanso manja ako chifukwa choti izi zinali muqadar. Tikudula manja chifukwa choti izi zinalinso muqadar. Ndiye muona kuti kuganiza kwa anthu ena amaona ngati chilichonse chimene iwo akuchita, chilichonse ndi qadari ya Allah. Ndiye amachimwa amene angachimwiremo, amachita ntchito zimene akuchitazo ndi kumapanga blame qadar. Ndiye pali gulu lina la asilamu, kapena kuti limene limapanga claim kuti ndi asilamu, limanena kuti zonse zimene zimachitika pa dziko lapansi apa zikuchitika chifukwa cha ntchito zathu. Palibe kuti Allah subhanahu wa ta'ala ali ndi mphamvu pa zimene ife timachita. Yani kuti Allah qadari amayikana, kuti Allah alibe mphamvu pa ife, ndipo ife timachita zonse zimene ife tafuna. Chifukwa chonena kuti anatipatsa free will. So chilichonse chimene chili chabwino kaya ndi choyipa, ngati ngozi yachitika imene yachitika chifukwa cha driver layo, ngati nyumba yapya chifukwa chonena kuti inuyo mwasokoneza pena pake, ngati mwana wafa chifukwa kuti inuyo mwachita zina zake, ndiye zonse amaziyika mwa ife kunena kuti Allah alibe kuthekera pa ifeyo. Wa amma ahlus sunna, koma tsopano anthu amene agona pa sunna, iwowa amanena kuti ife tili pakatikati. Timakhulupirira muqadar kuti palibe chabwino ndi choyipa chimene chingatheke
kupatulako mu chifuniro cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ngakhalenso kuti ife tili ndi free will, sitingachite chimene Allah subhanahu wa ta'ala asakufuna kuti chichitike. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala sangatikakamize kuchita zimene ifeyo sitinafune kuti tizichite. Mwachitsanzo, mukufuna kwathu ifeyo tafuna kuti tisaswali, ndiye Allah sangatipange force kuti tikaswalibe. Atisiya choncho chifukwa zimenezo ndi zimene ifeyo tasankha. Ndiye tikhala tikulongosola zigawo zimenezi, kunena kuti nkhani ya qadar ndi nsichi yomwe ilinso yofunikira kwambiri mu nsichi za imani. Chifukwa apa tikukamba za chikhulupiriro cha Msilamu chimene chili cholondola. Ndiye pali hadithi yomwe Abu Isa at-Tirmidhi adayisunga mu sunanu yake. Ndi hadith 2610. Hadithi imeneyi ikuchokera kwa Yahya ibn Ya'mur. Iyeyu akunena kuti awwalu man takallama fil qadar Ma'badun al-Juhaniyu. Munthu woyambirira kukambapo nkhani yokhudza al-qadar adali Ma'bad al-Juhaniyu. Iyeyu ankakanira, anali mugulu lomalizirali lomwe limatchedwa kuti ma qadariya, osati qadiriya koma qadariya. Ndiye qal akupitiliza Yahya kunena kuti fakharajtu ana wa Humaid ibn Abdirrahman. Ndiye tidatuluka ine pamodzi ndi Humaid hatta ataina al-Madina, mpaka na tidafika ku Madina. Faqulna, ndiye tidati law laqina rajulan min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, ifeyo titati takumana ndi mmodzi mwa otsatira a mtumiki wa Allah, mtendere ndi madalitso zikhale pa iye. Fasa'alnahu amma ahdatha haula'i alqaum, timufunsa zimene akukamba anthu amene wawawo amene ali makadariya. Ndiye zinapezeka kunena kuti adakakumana naye sahib yemwe ndi Abdullahi ibn Umar. Ndiye akupitiliza Yahya kuti faqultu, ndidati ya aba Abdurrahman, inu bambo yake a Abdurrahman, inna qauman, nditudi pali gulu lina lake la anthu kumene tikuchokerako, yaqra'una al-Qur'an, limawerenga Qur'an, limawerenga al-Qur'an, wa yatakaffaruna al-ilm, ndiponso anthu amenewa amakhala akusakasaka maphunziro, amakhala akumasakasaka ilmu, kusonyeza kuti amaoneka kuti pagulu pathu ndi mafuqahaa, yani kuti ndi anthu amene akuoneka kuti ndi ophunzira. Koma chimene chikutidabwitsa ifeyo, wayazumuna alla qadar, akumakana kuti kulibe qadar. Zimene mmanena kuti za qadar zimenezo kulibe. Aliyense amachita zimene wafuna, ndipo Allah amangotiyang'ana basi. Ndiye qal adayanka Ibn Umar kunena kuti fa idha laqita ulaik fa akhbirhum, mukakakumana nawo anthu amenewa mukawauze kunena kuti anni minhum bari'u, ineyo ndadzitalikitsa kwa anthu amenewo, wa annahum minni bura, komanso nawonso adzitalikitsa kwa ine. Walladhi yahlifu bihi Abdullahi, ndiye adalumbira mwa yemwe adamulumbirira Abdullahi yemwe ndi Allah tabaraka wa ta'ala, law anna ahadahum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma qubila dhalika minhu hatta yu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Anthu amene wawawa atati apereke katundu wochuluka ngati phiri la Uhud kuchokera mu golide, zinthu zimenezi sizingalandiridwe kuchokera kwa iwo mpaka na yu'mina bil qadar,
atakhulupirira mu qadar, kuti khairihi wa sharrihi, zabwino zake ndi zoyipa zake zikudzera mu qadari ya Allah tabaraka wa taala. Kenako adawerenga hadithi ya Jibril yomwe Umar ibn al-Khattabi adayifotokoza. Ndi hadithi Jibril ndi imene tikuchotsapo phata lonena kuti arkanul iman sittu, nsanamira za iman zilipo zokwanira zingati 6. Zimenezo zimene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankha mu hadithi imeneyi pamene Jibril ankamufunsa. Ndi hadithi yaitali kwa basi. Ndipo tikabwera mu kufotokoza kwa Jabir ibn Abdullah, tikayang'ana mu Sunan at-Tirmidhi momwemo hadith 2144, mmene mtumiki wa Allah mtendere ndi madalitso zikhale pa iye akufotokoza kunena kuti la yu'minu abdun, sangakhale okhulupirira kapolo, hatta yu'mina bil qadar, mpaka na iyeyu atakhulupirira mu qadari khairihi wa sharrihi, muzabwino zake ndi zoyipa zake. Kusonyeza kuti Abdullahi ibn Umar sadangolumbira kunena kuti munthu sangakhale okhulupirira, yani kuti sizingalandirire ntchito zake kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka na iyeyo atakhulupirira mu qadari. Iyeyu sadangoyankhula zimenezo, koma kuti adaziphunzira kuchokera kwa mtumiki wathu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndiye mtumiki akupitiriza mu hadithi ya Jabir kunena kuti hatta mpakana ya'lam, munthu yonso atadziwa, annama asabahu lam yakun liyukhti'ahu, palibe chimene chingamugwere iyeyo. Okay, munthu yazindikire kuti palibe chimene chingamugwere iyeyu kupatulako kuti chinthucho chinali choti chimugwera, sichikanamuphonya. Wa annama akhta'ahu, ndipo chimene chamuphonya iyeyo, lam yakun liyusiba, sichinali choti chimuchitikire. Pamenepa ndi pamene timafuna kuti tiyambire kufotokoza nkhani yathu ya qadar, kunena kuti palibe chimene inu ndine tingachinene kunena kuti ichi chachitika chifukwa cha zimene ine ndapanga. Koma kuti zimenezo ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala anazipanga kuti zikugwereni inuyo. Ngati inu mwapezeka zoti mwapeza ntchito, musayankhule kuti ntchitoyo yapezeka chifukwa cha kudziwika kumene inu mmadziwana ndi anthu akumeneko, kapena chifukwa cha maphunziro anu, kapena chifukwa cha kukhonza kumene inu mwakhonza kuma interview. Chifukwa ena anabwera kuma interview yomwewo ali ndi pepalanso labwino kuposa lanulo, amadziwana ndi anthu amene amagwira ntchito kumeneko, koma iwo sanatengedwe. Ndiye munthu asayankhule mawu onena kuti zachitika chifukwa cha muzichitochito zanga. Kapena ena amayankhula kuti kuti awasakupeza banja tu chifukwa chakuti chakuti, kumachita kuti munthuyo akuyesetsa kusakasaka mkazi, akuyesetsa kuwauza anthu zokhudza condition yake ngati ali mkazi. Ndine wa single, ndikwatireni, mamuna ndili single, ndikufuna mkazi. Anthu amene wawa sikuti kusapeza mkaziko ndi chifukwa chonena kuti iwowo ndakhalidwe loyipa, kapena kuti samaswali, kapena kuti iwowo basi ndiopepetulidwa. Ayi, izizi zili mu qadari ya Allah tabaraka wa ta'ala. Chimodzimodzinso pamene ena ali osauka, ena ndikukhala olemera. Pamene ena ali anzeru, ena ndikukhala anzeru zochepa. Pamene ena ali ndi ulumali, ena ndikukhala osalumala. Sikuti izizi zikuchitika chifukwa cha kufuna kwathu. Koma zonsezi zikuchitika kudzera mu qadari ya Allah tabaraka wa ta'ala. Ndi asilamu ambiri tikabwera pa nkhani imene iyi, ambiri tikumakhala mu gulu la anthu amene ali wokanira, tikumatsutsana ndi qadar ya Allah tabaraka wa ta'ala. Kumafika kumene anthu kumamona ngati kuti munthu amene sizikumuyendera, amene ndi chifukwa cha zimene wachitazo. Kumafika anthu pomaganiza ngati kuti sizikumuyendera nzawo, akuti ndi zimene wachita pa nthawi imeneyo. Kusonyeza tali mu gulu la makadariya asilamu ambiri. Komanso ena ali mu gulu la Jahmiya wa Jabriya. Ndiye tikufuna kuti
pakutha pa lesoni ino yokhudza qadar tituluke mu magulu awiriwa ndipo tiyende gulu limene lili lapakatikatili limene lili ahli sunna wal jamaa, yani firqatun najiya, anthu amene akutsatira chiphunzitso cha mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kufikiranso mu lesoni imene ikubwera kutsogoloku ndikusiyeni manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.